Yate town pra yate nakula time te opor te thaka time te pastor ke koina, town pra hoile bi, dukan pra hoile bi, moi koina enika khandi kena, "Pastor, moi la family enika hoise," koina koa time te moi, tai ke koa time te moi mon shanti hoina, tai ke koa piche te moi ekdum relax pai jaise. To, eya, dukh dikdar time te hoile bi, aru mon dukh thaka time te hoile bi, pastor ke koina bishi shanti pai, aru pray kura te hoile bi, ami ke bishi, ami la family ke bishi support kure, bishi modot kure. Inia time te moi bimar ahi jaise, moi la lungs cancer hoi jaise. To inia hua time te moi la Bethel Baptist Church yate pastor, deacon, church member sob moi nimite, moi la family nimite pray kurina, aji tu moi bhal hoina, Isor ke thanks dibo koina aise. Isor ke bishi thanks ase. Isor napara la eku nai. Moi bimar enika thakile bi, cancer hoina, lungs cancer hoile bi, saas lobole dikdar enika, bikhai kena dukh dikdar hoina, etu bi Isor moi ke enika bi dia nai. Aru moi la bacha khan, ama, bhai, bhoni khan hoile bi, church member hoile bi, aru moi la mota hoile bi, moi bimar hoina enika thaka time te moi la mota moi ke bishi saise. Mota bhal thaka time te hoile bi, bia bimar thaka time te hoile bi, moi ke eman support kurise, moi ke eman morom kurise, moi la mota. Tai moi enika bimar time te hoile bi, tai aina, etia hoile bi, aina, "Kini ase?" Tai la chukri ke koina, "Kini ase, ama ke etu khilaise na nai, etu khilaise na nai?" Enia koina, aina time to time, dukan te thakile bi aina sai thake, mota. Moi tai nimite bi bishi blessing paise, aru chukri khan hoile bi, aru to yate church te, Bethel Church te thaka sob member hoile bi, aru yate notun aha khan hoile bi, moi yate pra mota maiki ama family tu bishi blessing paise yate la church te. Moi la church te tu bishi blessing church ase ekta. Aru pray te hudai moi la family nimite bimar thaka time te hoile bi, na thaka time te hoile bi, pastor hoile bi ama la ghor te aina, hoile ama khan la side te hoile bi aina, pray te hoile bi ama ke bishi modot kurise, ama ke eku dibo napare. Apni khan ke hoile bi Isor pra etu laga opor, apni khan laga opor te blessing hobole dibi. Aru bishi manu bi dunia te thaka time te tu hudai bhal nathakibo. Isor bisaribi, moi bimar time te town pray te ahi thake, to na time te tu ghor pra bi pray kuri thake. Enia hua time te, aya, enika bimar aha time te tu church te, etia tu church loi thakibo. Manu khan etia church te, church manu khan loi thakibo. Hoile bi moi tu church naja hoise, bimar enia thaka pra. Ahibole mon hoile bi napare, bimar thaka thaki ja tu. Etu pra bhal thaka time te Isor ke bisari lobi, bhal manu apni khan hoile bi, apni khan, apni moi nimite pray kuri thaka, hudai pray kuri thaka tu, aji moi yate khara kuri ase, apni khan la age te. Moi eku najana maiki ekta ama ase, eku dunia te kobole laga bi kobole napara ekta ama ase, hoile bi bhal thaka time te Isor ke bisari lobi. Bimar hoina dukh dikdar hua piche te toh kiman hoile bi ama khan Isor pra moikhan la life loi jaise koile toh moikhan kiman enika mon napuncha laga nakuribi, bhal time te Isor ke bisari lobi. Aru moi koa jaga te napuncha laga Isor na mon khushi nohoa la koi dise koile, Isor pra Aro apni khan bi maaf kuri dibi. Moi bhal hoise cancer te. Ekdin moi enika program te time loss kuri dibole mon nai hoile bi, moi ekdom moi la mon pra uthi na enika manu bishi jaga thaka jaga te moi uthi na Isor pra moi ke bhal kuri dise koa tu etu kuri bole bishi mon, moi la mon pra namana hoise. To moi pastor ke bi aro moi la etu uncle ke bi koise, to enia hua to tai khan time dise, bishi moi bishi thanks ase apni khan para time dia nimite, pastor aro moi la head deacon hoile bi aro moi church member hoile bi bhal time te Isor bisari to bi moi etia to complete healing paise, moi bhal hoise. Cancer to, lungs cancer hua to bhal hoise. Isor ke bi bishi thanks ase, aro apni khan sob